Dentro di poko Departamento di Impuesto lo ta aki den presente pa por duna e servisionan na pueblo en general. Manera mi ta kere tur persona por sa, Departamento di Impuesto ta un di e departamentonan di gobièrnu ku tin masha hopi kliente. I di loke nos ta komprondé ta ku konstantemente tin públiko ta puntra ki dia belasting ta kuminsá duna servisio akinan. I mi por anunsiá ku nos ta kasi kla ku tur e preparashonnan i no falta muchu mas, apenas un par di dia mas pa nos por kuminsá duna servisio akinan. Nos ta bai kuminsá ku servisio di kaha promé i mas despues ora ku e lugá ta kompletamente na nos deseonan, e ora einan nos ta bai kuminsá duna otro servisionan tambe ku ta ku no ta enserá servisio di kaha. Nos grupo di kliente ta hopi grandi. Si mi mag di menshoná un ratu, por ehèmpel pa winstbelasting nos tin 7600 kliente registrá. Pa loonbelasting nos tin 6500 kliente. Pa inkomstenbelasting nos tin 39.000. Pa BBO ku AZV nos tin 11.900, ke men kasi 12.000. I nos tin number di outo ku ta mas o ménos 67.000 number ku nos tin registrá. Kermen, esei ta djis pa ilustrá e kantidat di kliente ku Departamento di Impuesto tin. P'esei mi a bisa un rato pasá ku Departamento di Impuesto ta un di e departamentonan di gobièrnu ku ta hopi grandi. Nos nos kantidat di klientenan ta sumamente grandi i e kuestion ku belasting ta ku belasting, kada tipo di belasting tin nan periodonan ku ta hopi drùk. Por ehèmpel, number di outo su periodo di mas drùk ta yanüari ku febrüari. Bo ta haya durante aña winstbelasting, momento ku nos otorgá un aangifte, 2 luna despues e kliente tin e obligashon di entreg'é. Ke men semper bo tin deadlinenan, dus fechanan final pa kada tipo di belasting, kaminda ku e kliente mester reakshoná. Si e ta bin entregá su aangifte o e ta bin hasi pago, e mester reakshoná riba dje, pasobra de lo kontrario e ta kore risiko pa haya but. I eseinan ta detayenan ku e klientenan sa hopi bon. Mayoria di e klientenan tin esei, prinsipalmente e komersiantenan, pasobra ku e komersiantenan ta obligá di entregá un deklarashon di loonbelasting i BBO tur luna. I nan sa ku nan no mag di hasi esei despues di dia 15 di kada luna. Pasobra e momento ku nan bin despues di dia 15, ya nan ta haya but. Kier men nos tin nos periodonan ku ta sumamente drùk. Tur luna nos ta trese e fluhonan di kliente, sowieso nos ta trese di loonbelasting ku BBO paden. Esei ta un kuestion ku ta anda tur luna, pa kada luna di aña. Despues durante aña bo tin sierto periodonan piek ku ta, por ehèmpel, number di outo, inkomstenbelasting, winstbelasting, ta tipo di belastingnan ku ta trese un fluho hopi grandi di kliente. I nos ta ripará ku aña pa aña nos kantidat di kliente ta kere bira mas hopi. I p'esei tambe pa nos ta hopi importante, mas punto di kontakto nos tin ku e kliente, ta hopi mas mihó, paso e ora e ta baha e fluho di kliente na otro parti. Por ehèmpel, awor akinan Camacuri ta un nos na nos ofisina prinsipal ta hopi drùk. Anto si bo tin si bo ta habri tambe, por ehèmpel, e servisio na Nort, e ora bo ta haya ku e fluho di kliente na Camacuri ta baha un poko, ku Nort tambe ta haya su parti. I nos sa ku Nort ta un distrikto hopi grandi i no solamente Nort pero tambe vesindario, ke men bo ta haya klientenan ku kisas di Ponton, di Tanki Leander, di Tanki Flip, tur lo kier bin akinan na Nort ku kisas ta mas fásil pa yega ku na Camacuri. I p'esei tambe nos ta hopi satisfecho ku dentro di poko nos por kuminsá duna servisio akinan i nos ta premirá ku e atendensia akinan ta bai ta hopi bon.